The second year now dey for this pregnancy. This matter don tire me. Shame dey catch me. People go dey look. Na belle na this woman get. You sure say she get belle? Abi na sickness? Even myself, I know say some kind wey you go dey see. Hi guys, it's your girl Seminix on Instagram, Seminix Comedy on Facebook, and Seminix Media on YouTube. So guys, if you're not yet following on any of my social media platform, please rush and follow. So guys, abeg o, there's an emergency. This case is really, really critical, and I want you people to say something as soon as possible, because this is somebody's life that we're talking about. So ma, please, I want you to talk now. The reason why you, the thing wey you tell me that time wey make me rush come here, make you tell the audience whether people fit. You understand? Ah, wow, my sister, this matter, I no know as I want to talk am. This thing, e don tire me. If I no tell you say I don tire, na lie I dey talk. Na lie I dey talk. People dey get belle, now I say make I still get. Now I still take get this belle. Okay. Since now, when I carry this belle, 1 month pass, second month pass, we come dey enter the ninth month wey be say woman go take born. 9 months don reach. I come dey look whether pikin go come. Pikin go come. 9 months come pass. Ah, I come say, okay, no problem. Maybe e fit still be the 10th month. Okay, 10 months don reach. I dey wait, dey wait, play, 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 play. Come dey reach, come this. My sister, na be this the second year now dey for this pregnancy. This matter don tire me. Shame dey catch me. People go dey look. Na belle na this woman get. You sure say she get belle? Abi na sickness? Even myself, I know say some kind wey you go dey see the way people dey talk, you go come dey see, dey wonder say, ah, no be say I no dey go hospital. First hospital when I go, when I take dey this pregnancy, they tell me say na pregnancy. When I come dey hear wey people dey, you go dey waka, you go dey hear gossip. She no go even let me even follow anybody talk sef. I just dey on my own. Now I say, okay, make I still change hospital. I still change hospital, go another hospital. They say, madam, you are pregnant. You are pregnant. Okay, if you are not sure, oya go and do scan. Scan still show say na pikin. But the thing. Excuse me, you mean you've been carrying this pregnancy for like you said, 24 months? Yes, na so, na so. 12 plus 12, no be 24, abi, na so na, na 24 months na, no be 12 months dey for calendar. 1 year na, enter another year. Na 2 years na, 24 months. Jesus. I mean, I don't know. This kind of thing really dey happen. Like, a woman will be carrying pregnancy for 24 months. Is it normal? Ah. So, madam. To the extent, all the money wey I get, I don spend everything. I don spend everything. This is very emotional. Make me no dey comfortable. I no fit mix up with people. So when you reach the hospital now, like, wetin dem dey tell you? Like, can't they do, like, an operation to remove the baby? Abi? They say, Medical personnel in the house, please, make una chook mouth for this matter. They say, you know wetin they talk? They for hospital, they come talk say, doctor, the last time when I go hospital, I come say, okay, if I say, doctor, how they wan come do this thing? If they no fit do operation, then doctor come tell me say, he say, if e be say they do operation, he say the thing na 50, I no know how they talk, say na 50-50. Now me, I no wan die. I no wan die. I no wan die. Say na 50-50, they go comot am na 50-50. Ah, madam, shey you dey understand wetin I dey talk? Yes, sir. Say na 50-50. So me, I no wan die na. I still dey hope. I still dey hope. I say, God, I need solution. No church wey I don go church. Say na church, I don go church, I don pray, I don drink plenty water. All those miracle water wey dem dey drink, I don still drink miracle water. Me, I no wan die. I no wan die. But sometimes I dey feel am say pikin dey inside this belle. I dey feel am. Pikin dey kick. Yes. Na be wetin still dey make me dey, but the thing don tire me. I don tire. I don tire na. Which kind thing be this? Una don hear, na make me say okay, make you see come. Na some one of my friend say this, he dey hear of you for say e get one young lady wey dem dey call, I no even too remember this one. He say whether na Teminis. Na the person come meet me. He say okay, as e be say this thing don be like this, make dem put am for social media, make people see, come make dem see, make solution. Maybe people go come give solution to this matter wey e dey ground. Sister, I don tire. So na like this now, you want make people talk put if they get anything wey they go fit help you with, solution wey this thing you go take survive and your pikin go still take survive too. You see, survive. No be say no be pikin o. For the way the thing dey do me, I dey feel am. Oh, I don waka all round hospital, go do scan. They say na pikin. Scan show the picture. He say na pikin. I get the scan report with me. The only thing be say I no fit get up now say make I go start to dey search bag, make I bring her come, make you sef still take your eye see. But the thing be say I never hear this kind. I never hear am once. God, I never hear this kind thing once. God. My people, why I dey tell una say people dey go through a lot, say things dey happen. The man sef, he don run. Na your husband. He don tire, he don do, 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 do. He say he dey come o. He tell me say he dey travel, dey go one place. Since that time, don dey go 6 months now, never see am. So me, I come dey look am say, be like say the thing sef don tire am o. Na make I still use, he come go. I dey call am, he no dey gree dey pick number. But I know say with God, all things are possible. God must surely see through this problem. Your faith, as you believe God, so your faith. Abeg, help me share am, go, sister. I put am for social media, make people give me solution. Make people give me solution come. People give me solution come. I dey tell una say things that happen, una dey feel say na carry talk. I'm seeing this for the first time. I tell una say this work wey we dey do so, e dey open our eyes to many things. So danger. See this woman, she has been going through this for a period of 24 months. I never hear her once. I never even see her with my eyes say person carry belle for 10 months, na like normal 9 months. I never hear am. So if you know you are, as in, madam, just, madam, don't do. Ah. Madam, it's okay, madam. Don't do, madam, don't do, don't do. Now, see wetin dey happen. So, guys, if you are seeing this video, abeg, chook mouth for this matter. Have this, if you're a medical personnel in the house, wetin you feel say this the kind thing wey this woman need? Because this woman, she needs this pikin, she needs to give birth to this pikin. 2 years she dey carry this thing. Ah, abeg, she's going through a whole lot. Eh? I dey feel her pain. Like, I know what this. I no know who I offend. If I offend person, make the person forgive me. If I offend anybody, make the person. No, no. No, no. No, lie down, lie down. So I don't stress you. Lie down. Small, small. Make you lie down. Guys, una don see this video, abeg. If una get any solution, abeg. I'm ready to help this woman. I'm ready to help her. Abeg, let's help her, abeg. Abeg. This thing no be better thing. She's going through a lot. She's going through a lot. Ah, God. If I tell you the kind headache wey I dey feel for here, e be like say my brain wan burst seeing this and hearing this. You understand? Abeg, make una share this video. Make this woman get solution. If they go fit get where they go fit take operate am, comot the baby wey be say nothing go happen to am. Please, your suggestions are welcome, please, abeg. Thank you. God bless you.